Max-Stahl nia sinzas haloot ona iha semitériu Santa Cruz, Dili, sesta-feira, loron 17 fulan Dezembru, tinan 2021. Serimónia haloot ahukdesan husi matebian Max-Stahl, sesta-feira semana ne'e, iha semitériu Santa Cruz, Dili. Asiste direta husi reprezentante Prezidénsia da Repúblika, Domingos Amaral, Diretór Jerál da Prezidénsia da Repúblika, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, Ministru Prezidente Konsellu Ministru, Fidelis Leite Magalhães, Premiadu Nobel da Paz, José Ramos Horta, Prezidente Konsellu Imprensa, Virgílio da Silva Guterres, Prezidente Komité 12 de Novembru, Gregório Saldanha, família husi Max-Stahl, kolegas, jornalista no komunidade sira. Reprezentante Prezidente RDTL, Domingos Amaral, iha nia diskursu hateten: Fisicamente, o nosso querido irmão Max-Stahl deixou de estar entre nós no dia 28 de outubro deste ano de 2021. Significativa a data de 28 de outubro. Pela excepcional contribuição que deu à nossa causa, o nosso Estado decidiu condecorar este nosso irmão e conceder-lhe cidadania leste-timorense. Max-Stahl fez Timor-Leste a sua pátria, a sua terra. Os seus restos mortais ficarão no cemitério de Santa Cruz, no local onde ele, de maneira corajosa e abnegada, enterrou as imagens que tinha tirado e que eram a prova de que o mundo necessitava para se convencer da resistência que o povo de Timor-Leste opunha ao ocupante. Renovo a nossa expressão da solidariedade para com a família deste filho inesquecível do nosso povo. Max, meu querido irmão, tu ficas conosco para sempre. Tantu kaben husi saudozu jornalista Max-Stahl, Indri, agradese ba governu no povu Timor-Leste, tanba fó onra boot ba Max-Stahl. Molok hakotu iis, saudozu Max-Stahl husu ba nia kaben atu lori nia ahukdesan haloot iha semitériu Santa Cruz, Dili. Max rasik mak husu ha'u atu lori nia mai haloot iha rate Santa Cruz. Bainhira nia tempu to'o, nia la husu atu haloot nia an iha Inglaterra, Suésia, El Salvador, Austrália, ka fatin seluk ne'ebé nia hatene, hela no servisu no hadomi durante nia moris tomak. Nia presiza tebes fila mai Timor-Leste, no iha fatin ida-ne'e duni nia uma rasik. Ami, nu'udar nia família, agradese boot ba imi hotu, Estadu no povu Timor-Leste, tanba fó onra boot ida-ne'e ba Max. Reportajen Juliana Ranahi, Antoninho Malai, Televizaun Timor Post. Reprezentasaun husi deputadu ruma.